Ошо көндәрдә яраткан катыным, һөйүкле әсәйебез, кайнәбез, кадерле карт әсәйебез, хөрмәтле кодагыебыз Алсынова Рәшидә Рамазан кызы 60 яшьлек күркәм юбилейын билдәләй. Шул уңайдан Башкортстан 24 каналы аша кадерлебезне котлап үтәргә теләбез дип башлана икенче хат юлдары. Алсынова Рәшидә Рамазан кызы 1962 елның 17 гыйнварында Баймак районы Ишмырда авылында Рамазан һәм Зәйтүнә Үрмәкәевтәр гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Әсәһенә кескәй һеңлеһен һәм кустыһын караша. Өй эшләрендә ярдәмлашып, тырыш, акыллы, уңган кыз булып үсеп китә. Туган авылында 11 класс тәмамлагач Кырмыскалыда укуын дәвам итә һәм бухгалтер һөнәрен үзләштерә. 1984 елның 21 февралендә әсәйебез Елай районы Хынташ авылына килен булып төшә. Атайыбыз Алсынов Фәттәх Хакимиян улы менән өйләнешеп, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Әсәйебез ниндә эшкә тотонһа ла, тырышып еренә еткереп башҡара. Тәүҙә бухгалтер булып эшләй, шунан икмәк магазинында икмәк һатыусы була. Һуңынан Юлдыбай ауылы амбулаторияһында санитар булып эшләп, хаҡлы ялға сыҡты. Рәшидә Рамазан ҡыҙы кешелекле, һәр кем менән уртаҡ тел таба, изге күңелле, ихтирамға лайыҡ кеше. Эштәлә ауылдаштары ла, ҡоҙағыйҙары ла, ҡайҙа ғына йөрөһә лә уны хөрмәт итәләр. Рәшидә һәм Фәттәх Алсыновтары беҙҙе, 4 балаһын да таҙалыҡта, бөхтәлектә тырыш булырға, бер-береңде ихтирам итергә өйрәттеләр. 3 малай, 1 ҡыҙға ғүмер биреп, рухлы тәрбиәле итеп үҫтерҙеләр. Барыбыҙға ла юғары белем бирергә тырыштылар. 2 улына гөрләтеп туй үткәрҙеләр. Барыбыҙ да Өфөлә эшләп уҡып йөрөйбөҙ. Өлкән улдары Фәрит ҡатыны Илгизә менән 2 ул үҫтерәләр. Уртансы улдары Фаил ҡатыны Ғәлиә менән 3 бала тәрбиәләйҙәр. Кесе улдары Иҙел Башҡортостан дәүләт телевидение һәм радио тапшырыуҙар компанияһында хәбәрсе булып эшләй. Төпсөктәре Эльвира шулай уҡ Өфө ҡалаһында уҡып йөрөй. Ҡайғыла урап үтмәйәсәйебеҙҙе. Бер артлы атаһы, һуңынан әсәһе яҡты донъяларҙы ҡалдырып китеп барды. Ҡәҙерлебеҙ ел дауылдарға бирешмәй. Атайыбыҙ менән инде иңгә терәп донъя көтәләр. Буш ваҡытында йылы кейемдәр ҙә бәйләй ул. Әсәй, тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, аяҙ күк йөҙө, күңел тыныслығы, сикһеҙ шатлыҡ, ҡыуаныстар. Атайыбыҙ менән татыулыҡта матур тиң ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Ҡайтҡан саҡта тәмле аштарың, йылы ҡарашың, яғымлы йөҙөң менән ҡаршы алаһың. Беҙ бәхетлебеҙ. Беҙгә ғүмер биргәнеңә, тәрбиәгеҙ, ярҙамығыҙ, кәңәштәрегеҙ барыһы өсөн дә рәхмәтлебеҙ. Рәхмәт, әсәй, беҙҙе бар иткәнһең, иманлы бул балам тигәнһең. Фәрештәләр ташламауын теләп, тупылдатып ҡат-ҡат һөйгәнһең. Иман менән йәшәгәндәр белә, ҡөҙрәттәре уның киң икән. Беҙ фәрештә хәстәрендә һаман, ул фәрештә әсәй мин икән. Бәхеткәйең оҡшаш булһын ине яңы яуған ап-аҡ ҡарҙарға. Иң яҡындарың йыйылғандар юбилейың менән ҡотларға. Ҡояштыҡы кеүек булһын ғүмерең, күҙҙәреңдә нурҙар һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Ҡотлау менән ирең Фәттәх, улдарыңы Фәрит, Фаил, Иҙел, ҡыҙың Эльвира, килендәрең Илгизә, Ғәлиә, ейән-ейәнсәрҙәрең Бәхтиәр, Мирас, Искәндәр, Наҙгөл, Сәлимә һәм ҡоҙаҡайҙарың. Минең әсәй тәҙрәләрен һылай, һыуыҡ елдәр үтмәһендәр тип. Яндарына ҡайтҡан балаһына, һыуыҡ ҡышта йылы булһын тип. Әсәйәнем шундай һағындым мин, һүҙ менән быны әйтеп булмай. Бушаманым бөгөн үпкәләмә, көн үтте һине уйлай. Минең әсәй тәҙрәләрен һылай, нисек һыларға әсәй менән. Арыһа ла әсәйем ял итмәй,
бөтті әсей тәҙрәләре